laissez court. J'ai laissé la potence, après tout les pendus, en douille de naissance, malgré frais défendus. Les plumes au canard et le cul au renard. Au diable aussi ce queue, et ses cornes aussi. Au ciel sa chose bleue, et la planète, ici. Et puis tout, n'importe où, dans le désert au clou. Je laissé dans l'Espagne, le reste est mon château. Ailleurs, à la campagne, ma tête et son chapeau. Je laissé mes souliers, sirène, à vos pieds. Je laissé par le monde, parmi tous les frissons, des chauves, brunes, blondes et rousses, mes toisons, mon épée au vaincu, ma maîtresse au coquille. Aux portes, les portières, la portière au portier, le bouton aux rosières, les roses aux rosiers, et lui, les huissiers, créance aux créanciers. Dans mes veines, ma veine, mon rayon au soleil, ma dégaine en sa gaine, mon lézard au sommeil. Je laissais mes amours dans les tours, dans les fours, et ma cotte de maille aux artichauts de fer qui sont à la muraille des jardins de l'enfer. Après chaque oripeau, je laissais de ma peau. Je laissais toutes choses me retirer du nez des vers, en prose, aux bornes, les bornés, à tous les jeux partout, des rois et de l'atout. J'ai laissé la police, captive en liberté. J'ai laissé la palisse dire la vérité. Laissé court le sort, et ce qui court encore. J'ai laissé l'espérance, vieillissant doucement, retomber en enfance, vierge folle sans dents. J'ai laissé tous les dieux, je laissé pire et mieux. Je laissé bien tranquilles ceux qui ne l'étaient pas. Aux pâtes imbéciles, je laissai tous les plats. Aux poètes la foi, puis me suis laissé moi. Sous le temps, sans égide, m'a malmené fort bien la vie à grande guide. Au bout des guides, rien. Laissé blasé, passé. Rien ne m'a rien laissé. Ma jument sourit. Pas de poron ni de cravache, n'est-ce pas, maîtresse poil gris? C'est bon à pousser une vache, pas une petite souris. Pas de mort à ta pauvre bouche, je t'aime et ma cuisse te touche. Pas de sel, pas d'étrier, j'agace au bout de ma botte. Ta patte d'acier fin qui trotte. Va, je ne suis pas cavalier. Voilà, c'est à nous la poussière. J'ai la tête dans ta crinière. Mes deux bras te font un collier. Voilà, c'est à nous le hallier. Voilà, c'est à nous la barrière. Je suis emballé, tu me tiens. Voilà, le fossé derrière et la culbute. Femme, tiens. À la douce amie. Ça, bah dis non, j'ai ma cravache. Prends ce mort, bijou d'acier gris. Tiens, ta dent joueuse le mâche. En serrant un peu, tu souris. Hein? C'est pour te faire la bouche. Vlan, c'est pour chasser une mouche. Veux-tu sentir te chatouiller? Le prends, honneur de ma botte. Et la folle du logis trotte, jouant à l'amour cavalier. Porte beau ta tête altière, laisse mes doigts dans ta crinière. J'aime voir ton beau col ployé. Demain, je te donne un collier.
Pourquoi regarder en arrière? Ce n'est rien, c'est une étrivière. Une étrivière? Et je te tiens. Et tu m'as aimé. Ross, tiens. À mon chien Pope, gentleman dog from Newland, mort d'une balle. Toi, ne pas suivre en domestique, ni lécher en fille publique, maître philosophe cynique, n'être pas traité comme un chien. Chien, tu le veux, et tu fais bien. Toi, restez toi, ne pas connaître ton écuelle ni ton maître, ne jamais marcher sur les mains. Chien, c'est bon pour les humains. Pour l'amour, qu'à cela ne tienne, viole des chiens, gare la chienne. Mort, chien, et nul ne te mordra. Emporte le morceau au bras. Mais après, ne fais pas la bête. S'il faut payer, paye et fais tête au fouet qu'on te montrera. Pure ton sang, pure ton chic sauvage, hurler, nager, et si l'on te fait enrager, enrage. Un juvénal de lait. À grands coups d'aviron de 12 pieds, tu rames envers et contre tout, homme, auvergnat, femme. Tu n'as pas vu l'endroit et tu cherches l'envers. Jeune renard en chasse, ils sont trop verts, des vers. C'est le ver solitaire, on le purge, ces dames sont le remède. Après tu feras de tes nerfs des cordes à boyaux. Quand, guitare sans âme, les vers te reviendront déchantés et souffert. Hystérique à rebours, ta muse est trop superbe. Petit cochon de lait qui n'a goûté qu'en herbe, l'âcre saveur du fruit encore défendu. Plus tard, tu colleras sur papier tes pensées, fleurs d'herboriste, mais autrefois ramassées, quand il faisait beau temps au paradis perdu. À une demoiselle, pour piano et chant. La dent de ton erreur atelier aux anores, et si bras accrus sous son tic-tac nerveux. La gamme de tes dents, autres claviers sonores, touches qui ne vont pas aux cordes des cheveux. Cauchemar de meunier, ta rêverie agile, grattage, ton premier amour à 4 mains. Ô femme transposée en morceaux difficiles, tes croches sans douleur n'ont pas d'accent humain. Tes chiffres au clavecin, cet accord de ma lyre. Télégraphe à musique, il pourra le traduire. Cri d'os, dur, sec, qui plaque et casse,
Plangueret. Jamais. La clé de sol n'est pas la clé de l'âme. La clé de fa n'est pas la syllabe de femme. Et deux demi-soupirs, ce n'est pas soupirer. Décourageux, ce fut un vrai poète. Il n'avait pas de chant. Mort, il aimait le jour et dédaigna de geindre. Peintre, il aimait son art. Il oublia de peindre. Il voyait trop, et voir est un aveuglement. Songe creux, bien profond, il resta dans son rêve, sans lui donner la forme en baudruche qui crève, sans ouvrir le bonhomme et se chercher dedans. Pire héros de roman, il adorait la brune. Sans voir si elle était blonde, il adorait la lune. Mais il n'aima jamais, il n'avait pas le temps. Chercheur infatigable, ici-bas où l'on rame, il regardait ramer du haut de sa grande âme, fatigué de pitié pour ceux qui ramaient bien. Mineur de la pensée, il touchait son front blême pour gratter un bouton ou gratter le problème qui travaillait là, faire rien. Il parlait. Oui, la muse est stérile, elle est fille d'amour, d'oisiveté, de prostitution. Ne la déformez pas en ventre de famille que couvre un étalon pour la production. Oh, vous tous qui gâchez, maçons de la pensée, vous tous que son caprice a touché en amont. Vanité, vanité. La folle m'y passée, vous l'affichez en charge aux yeux ronds des manants. Elle vous effleurait, vous, comme chacon noix. Vous avez accroché son aile ou son réseau, fier d'avoir dans vos mains un bout de plume d'oie ou des poils à gratter en façon de pinceau. Il disait, ô naïf océan, ô fleurette, ne sommes-nous pas là sans peintre ni poète? Quel vitrier a peint, quel aveugle a chanté, et quel vitrier chante en raclant sa palette? Ou quel aveugle a peint avec sa clarinette? Est-ce là? Lui resta dans le sublime bête, noyé son orgueil vide et sa virginité. Rhapsodie du sourd à Madame D. L'homme de l'art lui dit, fort bien, restons-en là. Le traitement est fait, vous êtes sourd, voilà, comme quoi vous avez l'organe bien perdu. Il lui est compris trop bien, n'ayant pas entendu. Eh bien, merci messieurs, vous qui daignez me rendre la tête comme un bon cercueil. Désormais, à crédit, je pourrai tout entendre avec un légitime orgueil. À l'œil, mais gare à l'œil jaloux, gardant la place de l'oreille au clou. Non, à quoi sert de braver? Si j'ai sifflé trop haut le ridicule en face et bassement, il pourra me baver. Moi, mannequin muet, à fil banal, demain, dans la rue, un ami peut me prendre la main en me disant « Vieux pote, ou rien, en radouci ». Et je lui répondrai « Pas mal, et vous? Merci ». S'il me corne un mot, j'enrage de l'entendre. Si quelque autre se tait, serait-ce par pitié? Toujours comme un rebut,
je travaille à surprendre un mot de travers. Non, on m'a donc oublié. Ou bien, autre guitare, un officieux être, dont la lippe me fait le mouvement de paître, croit me parler. Et moi je tire, en me rongeant, un sourire idiot d'un air intelligent. Bonnet de laine grise enfoncé sur mon âne, et coup de pied de l'âne, une bonne femme, vieille limonadière aussi de la passion, peut venir saliver sa sainte compassion dans ma trompe de stache, à plein cri, à plein corps, sans que je puisse au moins lui marcher sur un corps. Bête comme une vierge et fière comme un lépreux, je suis là, mais absent. On dit, est-ce un gâteux, poète muselé, hérisson à rebours, un haussement d'épaule, et ça veut dire un sourd. Hystérique torment d'un tantale acoustique, je vois voler des mots que je n'ai pu happer. Gobe-mouche impuissant, mangé par un moustique, tête de turc gratis où chacun peut taper. Oh, musique céleste, entendre, sur du plâtre, gratter un coquillage, un rasoir, un couteau, grinçant dans un bouchon, un couplet de théâtre, un os vivant concis, un monsieur, un rondeau. Oh, rien, je parle sous moi, des mots qu'à l'air je jette de chic, et sans savoir si je parle en hindou, ou peut-être en canard, comme la clarinette d'un aveugle boucher qui se trompe de trou. Va donc, balancier sous la folie dans ma tête, bas en branle ce bon tam-tam, chaudron fêlé, qui rend la voix de femme ainsi qu'une sonnette, qu'un coucou, quelquefois, un moucheron ailé. Va te coucher, mon cœur, et ne bats plus de l'aile, dans la lanterne sourde étouffant la chandelle, et tout ce qui vibrait là, je ne sais plus où, oublié à tout l'on vient de tirer le verrou. Soyez muettes pour moi, contemplative idole, tous les deux, l'un par l'autre, oubliant la parole. Vous ne me direz mot, je ne répondrai rien, et rien ne pourra dédorer l'entretien. Frères et sœurs jumeaux. Ils étaient tous deux seuls, oubliés là par l'âge. Ils promenaient toujours tous les deux, à longs pas, obliquant de travers, l'air piteux et sauvage, et deux pauvres regards qui ne regardaient pas. Ils allaient devant eux, essuyant les risées, leur parapluie aussi, vert, avec un grand bec, serrés l'un contre l'autre et roides, sans penser. Eh bien, je les aimais, leur parapluie avec. Ils avaient tous les deux servi dans les gendarmes, la sœur à la popote et l'autre sous les armes. Ils gardaient l'uniforme encore, veuf de galon. Elle avait la barbiche et lui le pantalon. Un dimanche de mai que tout avait une âme, depuis le champignon jusqu'au paradis bleu, je flânais au bois, seul, à deux aussi, la femme que j'aimais comme l'air, m'en doutant assez peu. Soudain, au coin d'un champ, sous l'ombre verdoyante, du parapluie éclos, niché dans un fossé, mes vieux jumeaux, tous deux, à l'aube souriante, souriaient rayonnant quand nous avons passé. Comme un arbre, le vieux jouait de la musette, comme un sourd aveugle, et sa sœur dans un sillon, grelottant au soleil, écoutait un grillon, et remerciait Dieu de son beau jour de fête. Avez-vous remarqué l'humaine créature qui végète loin du vulgaire intelligent et dont l'âme d'instinct, au trait de la figure, se lie? N'avez-vous pas aimé de chiens couchants? Et ils avaient de cela. De retour dans l'enfance,
tenant chaud l'un à l'autre. Ils attendaient le jour, ensemble pour la mort comme pour la naissance, et je les regardais en pensant à l'amour. Mais l'amour que j'avais près de moi voulut rire, et moi, pauvre honteux de mon émotion, j'eus le cœur de crier au vieux duo « Titire !» et je fais ces vieux vers en expiation. Litanie du sommeil. J'ai scié le sommeil. Macbeth. Vous qui ronflez au coin d'une épouse endormie, ruminant, savez-vous ce soupir, l'insomnie? Avez-vous vu la nuit et le sommeil ailé, papillon de minuit dans la nuit envolée? Sans un coup d'aile ami, vous laissant sur le seuil, seul, dans le poteau noir au couvercle sans œil? Avez-vous navigué, la pensée et la houle, ressassant le galet, ma tête, votre boule? Vous êtes-vous laissé voyager en ballon? Non? Bien, c'est l'insomnie. Un grand coup de talon, là. Vous voyez cligner des chandelles étranges, une femme, une gloire en soleil, des archanges, et la nuit s'éteignant dans le jour à demi. Vous vous réveillez quoi? Sans vous être endormi. Sommeil, écoutez-moi, je parlerai bien bas. Sommeil, ciel de lit de ceux qui n'en ont pas. Toi qui planes avec l'albatros des tempêtes et qui t'assieds sur les casques à mèche honnête. Sommeil, oreiller blanc des vierges assez bêtes et soupape à secret des vierges assez faites. Moelleux matelas de l'échine en arête, sac noir où les chassés s'en vont cacher leur tête. Rôdeur de boulevard extérieur, proxénète, pays où le muet se réveille prophète, césure du vers long et rime du poète. Sommeil, loup-garou gris, sommeil noir de fumée, sommeil, loup de velours, de dentelle embaumée, baiser de l'inconnu et baiser de l'aimé. Sommeil, voleur de nuit, folle brise pâmée, parfum qui monte au ciel des tombes parfumées, carrosse à cendrillon ramassant les traînées, obscène confesseur des dévotes mornées. Toi qui viens, comme un chien, lécher la vieille plaie, du martyr que la mort tiraille sur sa clé. Ô sourire forcé de la crise tuée, sommeil brise-alisé, auroral buée, trop plein de l'existence et torchon neuf qu'on passe au café de la vie, à chaque assiette grasse. Grain d'ennui qui nous pleut de l'ennui des espaces, chose qui court encore, sans sillage et sans trace, pont-levis des fossés, passage des impasses. Sommeil, caméléon tout pailleté d'étoiles, vaisseau fantôme errant tout seul à pleine voile, femme du rendez-vous, s'enveloppant d'un voile. Sommeil, triste araignée, étend sur moi ta toile. Sommeil auréolé, féerique apothéose, exaltant le grabat du déclassé qui pose, patient auditeur de l'incompris qui cause, refuge du pécheur, de l'innocent qui n'ose, domino, diable bleu, ange gardien rose. Voix mortelle qui vibre aux immortelles ondes, réveil des échos morts et des choses profondes, journal du soir, temps, siècle et revue des deux mondes, fontaine de jouvence et borne de l'envie, toi qui viens assouvir la faim inassouvie, toi qui viens délier la pauvre âme ravie pour la noyer d'air pur au large de la vie, toi qui, le rideau bas, viens lâcher la ficelle du chat, du commissaire et de Polichinelle, du violoncelliste et de son violoncelle, et la lyre de ceux dont la muse est pucelle. Grand Dieu, maître de tout,
maître de ma maîtresse, qui me trompe avec toi, l'amoureuse paresse. Ô bain de volupté, éventail de caresses. Sommeil, honnêteté des voleurs, clair de lune, des yeux crevés, sommeil, roulette de fortune, de tout infortuné, balayeur de rancune. Ô corde de pendu de la planète lourde, accord éolien entend l'oreille sourde, beau conteur à dormir debout, contre ta bourde, sommeil, foyer de ceux dont morte la falourde. Sommeil, foyer de ceux dont la falourde est morte, passe partout de ceux qui sont mis à la porte, face de bois pour les créanciers et leur sorte, paravent du marais contre la femme forte, surface des profonds, profondeur des jocrices, nourrice du soldat et soldat des nourrices, paix des juges de paix, police des polices. Sommeil, belle de nuit entr'ouvrant son calice, larve, vers luisant une nocturne silice, puis de vérité de monsieur la palisse. Soupirail d'en haut, rais de poussière impalpable, qui vient rayer du jour la lanterne implacable. Sommeil, écoute-moi, je parlerai bien bas, crépuscule flottant de l'être ou n'être pas, sombre lucidité, clair-obscur, souvenir, de l'inouï, marée, horizon, avenir. Conte des mille et une nuits, doux à ouïr, lampiste d'Aladin qui sait nous éblouir. Eunuque noir, muet blanc, derviche, djinn, fakir. Conte de fées où le roi se laisse assoupir. Forêt vierge où peau d'âne en pleurs va s'accroupir. Garde-manger où l'ogre encore va s'assouvir. Tourelle où ma sœur Anne allait voir rien venir. Tour où dame Malbrook voyait page courir. Ô femme barbe bleue oyait l'heure mourir. Où belle au bois dormant dormait dans un soupir. Cuirasse du petit, camisole du fort, lampion des éteints, éteignoir du remords, conscience du juste et du pochard qui dort, contrepoids des poids faux de l'épicier de sort, portrait enluminé de la livide mort. Grand fleuve où Cupidon va retremper ses dards, sommeil, corne de Diane et corne du cornard, couveur de magistrats, couveur de lézards, marmite d'arlequin, bout de cuir, lard, homard, sommeil, noces de ceux qui sont dans les beaux-arts, boulet des forcenés, liberté des captifs, sabbat du somnambule et relais des poussifs, somme, actif du passif et passif de l'actif, pavillon de la folle et folle du poncif, oh, viens changer de patte au cormoran pensif. Ô brun amant de l'ombre, amant honteux du jour, balle de nuit où psyché veut démasquer l'amour, grosse nudité du chanoine en jupon court, panier à salade idéal, banal four, omnibus où, dans l'orbe, on fait pour rien un tour. Sommeil, drame hagard, sommeil, molle langueur, bouche d'or du silence et bâillon du blagueur, berceuse des vaincus, perchoir des coqs vainqueurs, alinéa du livre où dorment les longueurs, du jeune homme rêveur singulier féminin, de la femme rêvant pluriel masculin. Sommeil, râtelier du Pégase fringant, sommeil, petite pluie abattant l'ouragan, sommeil, dédale vague où vient le revenant, sommeil, long corridor où clangore le vent, néant du fainéant, Lazarone infini, aurore boréale au sein du jour terni, sommeil, autant de prix sur notre éternité, tour du cadran à blanc, clou du monde piété, héritage en Espagne à tout déshérité, coup de rapière dans l'eau du fleuve l'été, génie au nimbe d'or des grands hallucinés, nid des petits hiboux, ailes des déplumés, immense vache à lait dont nous sommes les veaux, arche où le air et le bois changent de peau, arc-en-ciel miroitant, faux du vrai, vrai du faux, ivresse que la brute appelle le repos.
sorcière de bohème, assaillon de ripeau, titire sous l'ombrage essayant des pipeaux, tant qu'il porte un chibouk à la place de faux. Parc qui met un peu d'huile à ses ciseaux, parc qui met un peu de chanvre à ses fuseaux, chat qui joue avec le peloton de troupeau. Sommeil, manne de grâce au cœur disgracié, le sommeil s'éveillant me dit, tu m'assieds. Toi qui souffres dessus une épouse enrayée, ruminant, dilatant ta pupille éraillée, sais-tu pas ce soupir, le réveil, qui bâille au ciel parmi les crins d'or du soleil, et les crins fous de ta déesse ardente et blonde? Non, sais-tu le réveil du philosophe immonde, le porc, rengonnant sa prière du matin, ou le réveil, extrait d'âge de la catin? As-tu jamais sonné le réveil de la meute? As-tu jamais senti l'éveil sourd de l'émeute? Ou le réveil de plomb du malade fini? As-tu vu s'étirer l'œil des lazaronis? Sais-tu pas le chant de l'alouette? Non, gluants sont tes cils, pâteuses et taluettes. Ruminant, tu n'as pas l'insomnie. Éveillé, tu n'as pas le sommeil. Oh, sac ensommeillé. Idylle coupée. Avril. C'est très parisien dans les rues, quand l'aurore fait le trottoir, de voir sortir toutes les grues du violon ou de leur boudoir. Chansons pitoyables et gaillardes, chiffons fanés papillotant, fausses notes rauques et criardes, et petites recrues surlutant. Velours ratissant la chaussée, grande duchesse mal chaussée, cocotte qui court becquetée, et qui dit bonjour pour chanter. J'aime les voir, tout plein légère, et, comme en façon de prière, entrer dire « Bonjour, gros chien !» au merlan, puis au pharmacien. J'aime les voir, chauves, déteintes, vierges de 16 à 60 ans, rossignolées, pas mal d'absinthe, perruches de tout leur printemps. Et puis payer le manzingue au Polyte qui sert d'Arthur, bon jeune homme né brandezingue, dos bleu sous la blouse d'azur. C'est au boulevard excentrique, au bon retour du champ du Nord, là, toujours vers le jus de trique, rose le nez des croque-morts. Moitié panache, moitié cire, nez croquis vif au demeurant, et gai comme un enterrement, toujours le petit mort pour rire. Le voyou siffle, vilain merle, et le poète de charnier, dans ce fumier cherche la perle, avec le peintre chiffonnier. Tous les deux fouillant la pâture de leur art, à coups de groin, sûrs toujours de trouver l'ordure. C'est le fond qui manque le moins. C'est toujours un fond chaud qui fume, et, par le soleil, lardé d'or, le rapin nomme ça bitume, et le marchand de lyre, accord. Ajoutez une pipe en terre dont la spirale fait les cieux. Allez, je plains votre misère, vous qui trouvez qu'on trouve mieux. C'est le persil des gueux sans pause et des riches sans un radis. Mais ce n'est pas pour vous, ces choses, aux provinciaux de Paris. Ni pour vous, essayeurs de sauce, pour qui l'azur est un ragoût, grand empâteur d'emplâtre fausse, ne faisant rien, faisant partout. Rembranesque, raphaélique, Manet et Corbet au milieu, il donne des noms de fabrique à la pochade du bon Dieu. C'est Gallimard cherchant la ligne, et c'est Ducornet né sans bras, dont la blague de chic vous signe n'importe quoi, qu'on ne peint pas. Dieu garde encore l'homme qui glane sur le soleil du promenoir, ne flairer jamais la soutane de la vieille dame au bas noir. On dégèle, animal nocturne, et l'on se détache en vigueur,
On veut, aveugle taciturne, à soi tout seul être blagueur. Savates et chapeaux grotesques deviennent de l'antique pur. On se colle comme une fresque, enrayonnée au pied d'un mur. Il coule une divine flamme sous la peau. On se sent avoir, je ne sais quoi qui fleure l'âme, je ne sais, mais ne veut savoir. La muse malade s'étire, il semble que l'huissier se reçoit. Soi-même on cherche à se sourire, soi-même on a pitié de soi. Voler, mouche et demoiselle, le guapeur aussi vole un peu, d'idéal. Tout n'a pas des ailes, et chacun vole comme il peut. Un grand pandard, cocasse, triste, jouissait de tout ça, comme moi. Point ne lui demandait pourquoi. Du reste, une gueule d'artiste. Il reluquait surtout la tête, et moi je reluquais le pied. Jaloux? Pourquoi? C'eût été bête, ayant chacun notre moitié. Ma béatitude nager, jamais n'avait bravé sa silhouette ravagée, plantée au milieu du pavé. Mais il fut un dieu pour ce drille, au soleil loupant comme ça, dessinant des yeux une fille, un omnibus vers l'écrasa. Le convoi du pauvre. Paris, le 30 avril 1873. Rue Notre-Dame de Lorette. Ça monte et c'est lourd. Allons, frère de renfort, votre main. C'est trop. Et je fais le gamin. C'est mon calvaire, cette rue. Depuis Notre-Dame-Lorette. Allons, la Cayenne est au bout. Frère, du cœur, encore un coup. Mais mon âme est dans la charrette. Corbillard dur à fendre l'âme, vers en bas l'atyronément, et du piteux enterrement, rit la Lorette Notre-Dame. C'est bien ça, splendeur et misère, sous le voile en trou à briller, un bout du tréteau funéraire, cadre d'or riche et pas payé. La pente est âpre, tout de même, et les stations sont des fours, au tableau remontant le cours, de l'Élysée à la Bohème. Oui, camarade, il faut qu'on sue, après son harnais et son art, après les ailes, le brancard, vivre notre métier, sais-tu. Suer l'idéal et l'orable, et le cœur dans le talon, salut au convoi misérable, du peintre écrémé du salon. Parmi les martyrs, ça te range, c'est prononcé comme l'arrêt de Raphaël, peintre au nom d'ange, par le peintre au nom de Courbet. Déjeuner de soleil, bois de Boulogne, 1er mai. Au bois, les lauriers sont coupés, mais le persil verdit encore. Au serpolet, petits coupés, vertueux vont lever l'aurore. L'aurore brossant sa palette, colle, carmin poudre de riz, pour faire dire, la coquette, qu'on fait bien les ciels à Paris. Par ce petit lever de mai, le bois s'écroît à la campagne, et, fraîchement trait, le champagne semble de la mousse de lait. Là, j'ai vu les chères madames s'encanailler avec le frais, malgré tout prendre un vrai bain d'âme. Vous vous engommerez après. La voix, la note expansive, vous comprenez? Voici mon truc. Je vends mes Memphis et j'arrive, sans louis. Bibi, mon duc. On presse de petites mains. Tiens, assez pur cet attelage. Même les cochers, au dressage, redeviennent simples humains. Encore toi, vieille belle impure, toujours les pieds au plat, tu sors, dans ce déjeuner de nature, fondre un souper à vite ressort.
Voici l'école buissonnière, quelques maris jaunes de teint qui rentrent dans la carrière d'assez bonne heure le matin. Le lapin inquiet s'arrête, un sergent de ville s'assied. Le sportsman promène sa bête et le rêveur la sienne, à pied. Arthur même a presque une tête, son faux col s'ouvre matinal. Peut-être se sent-il poète, tout comme Belon, son cheval. Diane, au petit galop de chasse, fait galoper les papillons, et caracoler sur sa trace son tigre les vieux beaux lions. Nassau fumant, grand œil en flamme, crin des talons, cheval et femme, saille de l'avant, peu poli, pardon, maritime et joli. Vedère Napoli, Poix-Maury. Voir Naples, fort bien, merci, j'en viens. Patrie, d'anglais en vrai, mal peint sur fond bleu perruquier. Dans l'indigo, l'artiste en tout genre oublie. C'est ne m'oubliez pas d'outre-mer, le douanier. Oh, Corinne, ils sont là déclamant sur ma malle. La Fiat Speranza, mes cigares dedans. Oh, mignon. Ils ont tout éclos mon linge sale pour le passer au bleu de l'éternel printemps. Ils demandent la main, et moi je la leur serre. Le portrait de ma belle, avec morbidezza, passe de main en main. L'inspecteur sanitaire l'ausculte et me sourit, trouvant que c'est bien ça. Je venais pour chanter leur illustre guenille, et leur chantage a fait de moi-même un haillon. Effeuillant mes faux cols, l'un d'eux m'offre sa fille, effeuillant le faux col de mon illusion. Naples, panier percé des seigneurs Lazaronne, riche d'un doux ventre au soleil, Polichinelle Dieu, roi pouillé sur leur trône, Cléso pampant l'azur qui baille leur sommeil. Ô grand randognon, plante de pied en ligne, vous dont la parure est un sac, un aviron, fils réchauffé du vieux Phébus, et toujours digne des chansons de Musset, du mépris de Byron. Cœur de Masanielli, torse de mandoline, vous dont le métier d'être toujours doré, de rayons et d'amour, et d'ouvrir les narines, poète de plein air, aux frères adorés. Dolce farniente, non, c'est mon sac, il nage, parmi ces asticots, comme un chien crevé, et ma malle est tentée aussi, comme un fromage, inerte au Galilée, et pur Simiov. Ne ruose plus ça, toi, grand astre stupide, tas de pâles voyous grouillant se nourrir. Ce n'est plus le lézard, c'est la sangsue avide. Dernier Lazare à moi, le bon dormir. Vésuve et compagnie. Pompéi à station. Vésuve, est-ce encore toi? Toi qui fis mon bonheur, tout petit en Bretagne, du bon temps où la foi transportait la montagne, sur un bel abat-jour, chez une tante à moi. Tu te détachais noir, sur un fond transparent, et la lampe grillait les feux de ton cratère. C'était le confesseur, dit-on, de ma grand-mère, qui t'avait rapporté de Rome tout flambant. Plus grand, je te revis à l'opéra comique. Rôle jadis créé par toi, le dernier jour de Pompéi. Ton feu s'en allait en musique, on te soufflait ton rôle et tu ne fis qu'un four. Nous nous sommes revus, devant de cheminée, à Marseille, en congé, sans musique et sans feu. Bleu sur fond rose, avec ta Méditerranée, te renvoyant pendu, rose sur un champ bleu. Souvent, tu viens à moi la première, aux montagnes. Je te rends ta visite, exprès, à la campagne. Le vrai Vésuve est toi, puisqu'on m'a fait 100 francs, mais les autres petits étaient plus ressemblants.
sonetto à Napoli. Il n'est pas de samedi qui n'est soleil à midi, femme ou fille soleillant qui n'est midi sans amant. Lune, bouc, curé, cafard, qui n'est tricorne, cornard, corne au front et corne au seuil, préserve du mauvais œil. L'ombilique du jour filant, son macaroni brûlant, avec la tarentella. Lucia, Mazzaniello, Santa Pia, Diavolo, con Pulcinella. À l'Etna. Etna. J'ai monté le Vésuve. Le Vésuve a beaucoup baissé. J'étais plus chaud que son effluve, plus que sa crête hérissée. Toi que l'on compare à la femme, pourquoi? Pour ton âge ou ton âme de cailloux cuits? Ça fait rêver, et tu t'en fais rire à crever. Tu ris jaune et tous, sans doute, crachant un vieil amour malsain. La lave coule sous la croûte de ton vieux cancer au sein. Couchons ensemble, camarades, là, mon flanc sur ton flanc malade. Nous sommes frères, par Vénus. Volcan, un peu moins, un peu plus. Le fils de Lamartine et de Gradiella, à l'île de Procide, où la mer de Sorrente scande un flot hexamètre à fleurs d'oranger, un naturel se fait une petite rente en graziellant l'étranger. L'étrangère surtout, confie en Lamartine, qui paye pour fluer verre à verre sur les lieux. Du signe de saint point l'homme a si bien la mine qu'on croirait qu'il va rendre un vers harmonieux. C'est un peintre inspiré qu'il y trouva sa balle de profil. Oh mais, dit-il, voilà, je te baptise au nom de la couleur locale, le fils de Lamartine et de Graziella. Vrai portrait du Raphaël fort triste, pressentant qu'il serait décollé de sa toile pour vivre en la peau du harpiste, ainsi que de son fils, Raphaël Raffalet. Raphaël Lamartine et fils, ô Fornarine, Gradiella, vos noms font de petits profits. Les caudilles, pour 2 sous, le fils de Lamartine. Si Lamartine n'eût pu jamais avoir un fils. Et toi, Gradiella, toi, lesbienne vierge, nom d'amour que Sopranil attendait chanter, nom de joie et qu'il a pleuré, jaune cierge, tu n'étais vierge que de sa virginité. Dis, moi éolien était, à Grazielle, tes mâles des chias, que ce pieux Jocelyn, qui tenait à côté la lyre et la chandelle, et, de loin, t'enterrait en chant de sacristain. Ces souvenirs sont loin. Dors, va, dors sous les pierres, que voit n'importe où l'étranger, ou fait paître ton fils des familles entières, si ton prématuré de ta fleur d'oranger. Dors, l'oranger fleurit encore se fane, et la rosée et le soleil ont eu ses fleurs. La poète apothicaire en a fait sa tisane, remède à vers, remède à pleurs. Dors, l'oranger fleurit encore, et la mémoire des jeunes d'autrefois dont l'ombre est encore là, qui ne t'ont pas pêché au fond d'une écritoire, et n'en pêchaient que mieux, dit ô Pizziola, mère de l'Antéchrist, de Lamartine père, Aurore qui mourut sous un coup d'éteignoir, ton orphelin, posthume de père et de mère, allait, quand tu naquis, déjà comme un vieux soir. Gradiella, conception 3 fois immaculée, d'un platonique amour, messier souvenir. Ce fils avait 20 ans quand, mère inoculée,
Tu mourus à 16 ans. C'est bientôt pour nourrir. Pour toi, c'est ta seule œuvre mâle, ô Lamartine, Saint Joseph de la Muse, avec elle couché, et l'aidant vêlé, par la grâce divine, ton fils avant la lettre est conçu sans péché. Lui se souvient très peu de ses scènes passées, mais il laisse le vent et le flot murmurer, et l'étranger, plongeant dans ses tristes pensées, en tirer un franc pour pleurer. Et tout bas, il vous dit, de murmure en murmure, que ses filles ressemblent à l'autre, et qu'elle est là, qu'on peut pleurer à l'heure avec des rimes pures, et, pour 100 sous signal, nommé Gradiella. Liberta, à la cellule 4 bis, prison royale de Gênes. Oh, belle hospitalière, qui ne me connaît pas, vierge publique et fière, qui m'a ouvert les bras, rompant ma longue chaîne, l'eunuque m'a jeté sur ton sein royal, reine, vanité, vanité. Comme la Vénus nue, le bain de lait de chaud, tu sors, blanche inconnue, fille des noirs cachots, où l'on pleure d'usage. Moi, jamais n'ai chanté que pour toi, dans ta cage, cage de la gaieté. La misère paraît, et dans le grand égout, les bouillons la livrée, et la chemise et tout, que tout mon baiser couvre ta franche nudité, vraie ou fausse, se rouvre une virginité. Plus ce ciel louche et rose, ni ce soleil d'enfer, ta paupière mi-close, tes cils, barreaux de fer, ta ceinture dorée de fer, fidélité, et ta couche encastrée, tombant de volupté. À nos cœurs plus d'alarmes, libres bien à nous, sans planer les gendarmes, pigeons du rendez-vous, et Cupidon Cerbère, à qui la sûreté de nous aimerait chers, 4 murs, liberté. Oh, l'espérance folle, ce crampon est au clou, l'existence qui colle est collée à l'écrou, le souvenir qui hante, à lui est resté, à lui n'a pas de fente, oh, le carcan ôté. Laissons venir la muse, elle osera chanter, et si le jeu t'amuse, je veux te la prêter. Ton petit lit de sangle pour nous à rajouter, les 3 bouts du triangle, triple amour, trinité. Plus d'huissier aux mains sales, ni main de cher ami, ni menotte banale, mon nom est 4 billes. Or la terrestre croûte, désert mal habité, loin des mortels je goûte un peu d'éternité. Prison sur conquête où le poète est roi, et boudoir plus connaître où le sage est chez soi. Cruche au moins ingénue, puis de la vérité, vide quand on l'a bu, vase de pureté. Seule est ta solitude, béat tes ennuis, sans pause et sans étude, plus de jour, plus de nuit. C'est tout le temps dimanche et le phare niente dort pour moi sur la planche de l'idéalité. Jusqu'au jour de misère où, condamné, je sors, seul, ramer ma galère, là, n'importe où, dehors, laissant emprisonner à perpétuité cette fleur cloisonnée qui fut ma liberté. Va, reprends, froide et dur, pour le captif oison, ton masque, ta figure, te porte de prison. D'autres, basse race, dont le dos est voûté, pour eux te trouvent basse, altière déité.
Hidalgo. Ils sont fiers ceux-là, comme pou sur la gale. C'est à la Don Juan qu'ils vous font votre mal. Ils ne sentent pas bon, mais ils fleurent le preux. Valeureux vaurien, crétin chevalereux, prenant sans demander, toujours suant la race, et demandant un sol, mais toujours plein de grâce. Là, j'ai fait le croquis d'un mendiant cheval, le cid, un cid par un été de carnaval. Je cheminais à pied, traînant une compagne. Le soleil craquelait la route en blanc d'Espagne. Et le cid fut sur nous en un temps de galop. Là, pressant entre le mur et le garrot. Ah, seigneur cavalier d'honneur, sur ma parole, je mendie à genoux. Un oignon, une obole. Mais son cheval paissait mon col. Pauvre animal, il vous aime déjà. Ne prenez pas à mal. Au large. Oh, mais au moins votre bout de cigare. La Vierge vous le rende. Allons, au large, ou gare. Son pied nu prenait ma poche en étrier. Pitié pour un infirme, ô seigneur cavalier. Tiens donc un sou. Seigneur, que jamais je n'oublie votre grâce. Pardon, je vous ai retardé. Señora, merci, toi, pour être si jolie. Ma jolie est. Merci pour m'avoir regardé. Paria, qu'il se paye des républiques, hommes libres, carcans au cou, qu'ils peuplent leur nid domestique, moi je suis le maigre coucou. Moi, cœur eunuque, dératé, de ceux qui mouillent et ceux qui vibrent, que me chante leur liberté, à moi, toujours seul, toujours libre. Ma patrie, elle est par le monde, et puisque la planète est ronde, je ne crains pas d'en voir le bout. Ma patrie est où je la plante. Terre ou mer, elle est sous la plante de mes pieds, quand je suis debout. Quand je suis couché, ma patrie, c'est la couche seule et meurtrie, où je vais forcer dans mes bras ma moitié, comme moi sans âme. Et ma moitié, c'est une femme que je n'ai pas. L'idéal à moi, c'est un songe, creux, mon horizon, l'imprévu, et le mal du pays me ronge, du pays que je n'ai pas vu. Que les moutons suivent leur route, de Carcassonne à Tombouctou. Moi, ma route me suit, sans doute, elle me suivra n'importe où. Mon pavillon sur moi frissonne, il a le ciel pour couronne, c'est la brise dans mes cheveux. Et, dans n'importe quelle langue, je puis subir une harangue, je puis me taire si je veux. Ma pensée est un souffle aride, c'est l'air, l'air est à moi partout. Et ma parole est l'écho vide, qui ne dit rien, et c'est tout. Mon passé, c'est ce que j'oublie. La seule chose qui me lie, c'est ma main dans mon autre main. Mon souvenir, rien, c'est ma trace. Mon présent, c'est tout ce qui passe. Mon avenir, demain. Demain. Je ne connais pas mon semblable. Moi, je suis ce que je me fais. Le moi humain est haïssable. Je ne m'aime ni ne me hais. Allons, la vie est une fille qui m'a pris à son bon plaisir. Le mien, c'est la mettre en guenille, la prostituer sans désir. Des dieux, par hasard j'ai pu naître. Peut-être en est-il, par hasard. Ceux-là, s'ils veulent me connaître, me trouveront bien quelque part. Ou que je meure, ma patrie s'ouvrira bien, sans qu'on l'en prie. Assez grande pour mon linceul. Un linceul encore. Pour que faire, puisque ma patrie est en terre? Mon os ira bien là tout seul.